وشيشنا ويرتوش أبرشيني نيرو بتشحية دوا إسويت لدر يطه سويت سغلجي خي سغلتون إسويت دك عنيس ديش أتون أتون وصل ديشي تون أتون وقدر شنقا أبرشيني يشي إشي قدقات يوقان يالي إسويت تاتوش والبريغادة يأيتن شو تيابو والبلغوي باكيتن إسويت حاتوش شينزا حقات يالا يالش تخطون دقي ديش دالم الله تغن ليفتينا إشت والبو يرتا دابيوش إسويت خلر دوتوغا أدعين هما أدرمزان كيك تقوش سدوس إتن والت إتايوت سدوس دال ريزا هربوال ليلو چانا هربوال بيچانا حقن يا كيغل ديچانا مسانا غير Иргунский округ, Чечена Уля, строительство ешь, линию 6 киловольт, фидер 3 от подстанции Октябрьская до данного села. Цегаха, свет напряжения, гилер и напряжение, хинз дал молах. Тулур ёшу, нислур ёшу, применять ешь, хинз современный материал, что изолированный провод для высокого напряжения использовать ешь. Дал молах, цегаха. Хинз напряжение качественных горю, надежных горю. Баркал Аларсон Рамзан Ахматовична, руководитель штаба Адам Султанович Цуна Делрез Хилцан, царь, что нахан уйштул хум ищет надо, качественный нахан тохкулю турюк даму.